Дзӕуджыхъӕуы 45-ӕм скъолайы ахуырдзаутӕ кӕддӕриддӕр вӕййынц, иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн хорз чи ратты, уыдоны хсӕн. Фӕлӕ афтӕ сӕрӕн разындысты, уый ахуыргӕнджыты ӕмӕ скъоладзауты дӕр нӕ бауырныдтаид. Ацы аз бирӕтӕ райстой иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Скъоладзаутӕ нӕдӕр камерӕтӕ бахъыгдардтой, нӕдӕр катайы нӕ бацыдысты. Куыд сын бантыст, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Хӕмыцаты Лаурӕмӕ ис бӕллиц, фӕнды йӕ экономист суӕвын. Гыццылӕй нырмӕ йӕ сывӕллоны зӕрдӕ бӕллыд ацы дӕсныйадмӕ, ӕмӕ ныр фидар къахдзӕфтӕй цӕуы йӕ сӕххӕст кӕнынмӕ. Ӕрыгон чызг иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн иттӕг хорз радта. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй дзы зынӕй ницы ис. Сӕйрагдӕр у хиуыл кусын ӕмӕ хӕслӕвӕрдтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕнын, уӕд алцыдӕр къухы бафтдзӕн. Экзаменмӕ куы ӕрбацыдтӕн, уӕд раст зӕгъгӕйӕ, тынг тыхстӕн, тӕрсгӕ кодтон, фӕлӕ куы бацыдтӕн, уӕд загътон, ныртӕккӕ хъуамӕ сулӕфон ӕмӕ дзӕбӕхӕй ныффыссон, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ ӕвдисын мӕ зонд. Ӕмӕ сбадтӕн, цыдӕриддӕр зыдтон, уыдӕттӕ ныффыстон ӕмӕ ничи мӕ нӕ бахъыгдардта. Иуӕндӕсӕм а къласы 14 рауагъдоны иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнӕй райстой бӕрзонд баллтӕ. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыргӕнджытӕн тынг ӕхсызгон у. Скъоладзаутӕй бирӕты уырны, фӕлварӕнмӕ цӕттӕ кӕнгӕйӕ репетиторты ӕххуыс ӕнӕмӕнг нӕу. Уый та аслам нӕу, цӕттӕдзинад аразгӕ у ахуыргӕнӕгӕн йӕхицӕн дӕр. Уымӕн та ацы скъоладзаутӕ ӕвдисӕн. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ цӕттӕ кӕнын райдайынц дӕсӕм къласӕй. Ахуырадон предметтӕй уӕлдай ма сын фӕзыны уӕлӕмхасӕн ахуыртӕ. Уый та уымӕн, ӕмӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны хӕслӕвӕрдтӕй ма тӕрсой ӕмӕ сӕм ныфсджындӕрӕй ӕвналой. Пыталась я сделать так, чтобы Архайдтон ууыл, цӕмӕй сывӕллӕттӕн фӕлварӕн раттын зын ма уа. Хъуамӕ зоной алы хӕслӕвӕрд дӕр ӕмӕ фарстайӕн дзуапп раттынмӕ сарӕхсой. Ӕвӕццӕгӕн мӕн рауад, кӕд фӕлварӕнтӕн ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ райстой, уӕд. Ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй скъола хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ фыццаг хатт нӕ равдыста. Уыимӕ азӕй-азмӕ ахӕм ахуырдзауты нымӕц фылдӕр кӕны. Уый та сӕ разӕнгард кӕны скъоладзауты фӕлварӕнмӕ хуыздӕр цӕттӕ кӕнынмӕ. Уый фӕрцы сывӕллӕттӕ сӕ зонындзинӕдтӕ дӕр ӕмӕ арӕхстдзинӕдтӕ ныфсджындӕрӕй равдисынц. 45-ӕм скъолайы 26 скъоладзауӕй 14 нӕ бӕстӕйы сӕйраг фӕлварӕны иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй райстой, уый у стыр ӕнтыстдзинад. Скъолайы хицауад зӕрдӕ дары, фӕлварӕны хисӕрӕнӕй ӕвдисӕн ӕгъдау бирӕ стӕм кӕй ӕрфидар уыдзӕн. Ахуыргӕнджытӕ та зӕрдӕ ӕвӕрынц, тынг кӕй бацархайдзысты, ууыл. Гогаты Марат, Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.